Aam Aadmi Party atum boka jana long asok buya bui kache pangtui. Nagala pen hojaya hawar pen stame kewa ebalong kache pati dunjia phanchi sik chedang pon. Lahori jana long ihu makimi Pulsar 125 abat pang thek thek thea tum inghu ponde. Holy Family Paris Karibi Catholic ningkan esega chong may pi ke paman pon. Thang ni phai kre hiniar ni ada por phai kre sia por malom lakhain ko rake thom bokajan MSC constituency ke parlo hanjang langso poisa ingtia rong along Aam Aadmi Party song tuma sok boy kachpang tui mate armu kachipo kami paman pon bang solong Aam Aadmi Party song japo Ranjit Hansipen kacharia melong Pavitra Bora in charge Karibyang long ahin pensi aluhi pachini pon bang sormu kachipo okpana melong aluhi aman pen mohon rong pi Aam Aadmi Party boson rong hang rakhi rong pi pilapen Aam Aadmi Party song apan ke kroyara cetong dun si melong ardi pidun la solong KUY me phubarim Rajesh Kiling lapen Arya Sangho kadu kabe bang tokep susya bang khobang phatum Aam Aadmi Party astong aphan aning kache theke dua jok chipa ok dun rinti hanjang lang super Egyptian rong pinam ke lo birta Malong News ningi si thei do pen se pini nangli asong match ubu pen of match pok dan bang song thak tham sing tham la lo nili Caribbean Youth Association kuya ki claim persen kicu 2011 pen pining 2023 an lo laki damtang aning kan nili persen cu bom hut kita government kedamtang government lagi do bom government pan ciki pen kam ki claim ake chun ka beja job sakuri nang pipo pun nang salak contract nang pipo nang salak ason rat pan ki pinang yason itum kacini pen ateng me ki longunde warsai ke longunde aposi ni tu Caribbean puri sonde nimthang jongjung rejanchi PC lasup political party lahlo right way lo apor ki melo pus itu mat hapensi la Aam Aadmi Party long pini itu join dun lo join pen la itu Caribbean long ono jati atuma pansta mini tum la mesen dan warsai palong pi unjia phan ke long jia phansi ili pidida hanjang langso hawarlom ili Aam Aadmi Party jonno kanangli mai phu hoi pen mate nangli song along kumar masi nangli long ri sang ho to mai jonon kla nili amen ke mane aklang pon pe lo mesun selo assistant secretary publicity secretary dolo pen angi member saja central committee member la pen da Bokajan district member tu Jengsi nili kadawe la hanjang langso arat tempan na pendak posai piarong asor kadawe hanjang langso kadawe kena cetong do la si kadawe tempan da ingat klong pen apo Aam Aadmi Party pen ingat klong pen curu lo ante nangli tom labang so upcoming MP election aphan sinali tom non sai chiklem bom lo ko an ingdang iglo labang sakar bang long lo tong nili kamat nili tum jong kamat bangke isi melata isi lo waktu sudah nili tum kamat mereka bangke non sikit ke kangdang bang kiceng lah nili tum ini bangkon bang joining dulu bang trokep penangan la leader satu nangajon dulu KPP party pen orang joining ni alam itu kuya presiden ex nang son ke lapu bang nari sakti alasam nari sakti presiden loh dan already ke kongres tum pendana tong la muhila dak blok kongres ke happy tum nang tong dulu nang ki bang jilangar ni tanali tum la pusona chipok donji phan angring nang tum do tum do non si keceng lah dan hok pada lama ke Caribbean long ke BJP pan aning ke cethe dokok lo ke cethe dokok polam ke rat tum council dokok mat ang nu thanga pupe ta rat tum son aning ke cethe athema tha lo onde mate company si solai bom council ke lipin non ke
company si solai pom lagi with proof si kipu dokumen si kipu rat pantang pipe none teklong lo karbiang long ke kontrak coklam dum talong le sakuri ke isi po sulai po ma pantang bang jipi ne antong tangka endet det ni long proof awe kipi wek tum ta do ta hai mene proof awe wafisa apos ke isi web ji ki hang bang pharo se risomar riso ejang tum sakuri chu hang don po apos ke isi web pol bat baki tum ke reng lang ni lo ma kontrak pa coklam long ning ke non ke awe lo council budget pining ke 700 more than 709 crore lo ladak pen first half tangka bang elo agos malom si bang elo jok panda pipe kipi tek don long mana litum kipi jok panda pipe company si solai bom atema penangan nili lason evidence do mana special grant ho grant in aid ho lason special son aphan do pik jok panda pipe aku ti paru paklang adat po lapumat tangka codet jok reklam don long le isi family chotna lasi ladak non ke ninje lapo alang naman allegation people political motivated punang puroi lasi nil to mathala legally ta dampo laben parallelly lapo parliamentary ta dampo legal ta dampo non karbiang long rat tampane dak pen sinili ka chuning riji je bil longi mene puma phi dun rat lo mot election at point ta vote dun bom pulo te son se dam bom po karbiang long rat tum ching thur thelo la ke guarantee lo ke tangte Aam Aadmi Party ke National Party isi tasi labangso Karbiang Long la 244A but hem flag but hanali tom chisong bonagi ma la mane AAP ke mane All India bong ke mane isi political party constitution phan ke kroi pame la si as per constitution nili la AAP a leader tum phan la pe north east in charge la pe nang leader is the president no phan ke constitution la do tang pot ke ni tum tang objection ali nang puer lo athema constitution phan ke kroi pame ako pulo 6 schedule ke kopilo po 6 schedule ke la ke already constitution nong ke dotang hormu as per mane constitution ko pi manang litum daka practice la ke nil tum thana puthai we la sinil litum pudai po banke constitution ala 6 schedule phan lok ke nil litum politics claim i athema ke claim mo power long wang jui lo pulo te as per constitution sinil litum claim ji la pen daka jok nang pudunun i nil litum raw phan chupura te che hang nei hormu kali ke constitution nong ke dotang hormu ke hangram joteng ang ne nili hangrap joje la so 6 schedule constitution pange power long wang lo pulut ni tum guarantee lo as per 6 schedule pen ating pen constitution teng pen kam claim ponil dum pantang objection ave la pen isi guarantee piju karbiang long rat phan ke mane power long wang jui lo pulote sakuri aphan lok si atangkat thok nang ne la pen contractor tum contractual claim lo la pen percentage pinang ne la ke so guarantee piju karbiang long rat phan Nagaw la pen hojaya habar long ke doa karibia tum stame methang karibia jutang ching honang ji pojone riso janga tum non ke bang je ingdeng plikabra sirkep karbi youth festival suri hindra ing kore ka thamalong kachepati dunjia phan chisik chedang pontang lo la pen alang tuma habar pen bang so ke boy e balong pining sikeching sikachepati along klamalong dun ikpo jase met alang le tumalong cheng ke mesen kabi la pen pindeng sompot stame ke dorlim kabi dera jok akisung doi kok la se kachepador limji aphan non si ripon bomlang pusinang pachini dun la si bang so Putha Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen EM MP Penjong sa methanga pindeng chinghondo pulotang te Karbi traditional workshop Nagaw Lapen hojaya phanta nangwan pitha athe methanga pindeng cheraikom nangji pulote Karbi traditional workshop dowek nangji pusin Nagaw Lapen hojai KSTS achun bang Rajiv Bepen lamthe nang chepaklang du no langkhang pen komol kathar nang kepalia birta Malong News Rajiv Be nili Nagaw Puja KSTS Kongsun bang lo kelap ke lang di ke hai drupung rompi la sorong sam lama la usong lo non ke bang di ke wai folong kinain ke wai folong ni tu dan Nagaw Pujai ke siasen bel kita meni kunca di du ni hatsi cisik kol lo bon kita me dang ni tu tora dupikan non Nagaw Pujai kangke karbi itu dupikan sita me kosong lo cek luing bang laben jutang jubat sita me kiri rating si mandat lo ai pin lo Karbiang Long adung her sita min litum on puanta lapuson ka cepate du ka pin la penengsi idun ceng hela lapen litum lapuhin ke
kerak me la ben dukta ni me alam la puson lo je peneng kecepatan dunji sita minu tum dak dress tawe la penon nulun jitul ni tum la sari Februari ni ni tum dak mane itu than ke kan ke than bang than pon lo bang ceko la alang li ke hai ke sias central committee tum pen kan kon pen sini tuhan son structure sebenarnya to lo bahini to lo so inut alo so inut soro lang tuhan sita me la lo aku nilai tinggal bang non nak cari je buruk tabe ceng pin cale rong lang alamai la puson ke hin birda non puta long depin lang ceng pida long le la pen dress long le lang nilitum observer dak nilitum observer nang ipuri alang dia ke hak multimum sar alang di hansen nilitum kontak lo je ceng nilitum kemang ni yar puson pila nin arong lo peneng hadak nang nilitum jangan nilitum tabori lo sita mi hadak kenang sok pen ceng lok dress ini katora do ko kate non ke bak bom la metric pen high secondary ta purikha chang Februari pen lo gadi metric pen la high secondary sita me la udah kecapate di aning hang non kithur mi o korjari somar tum sita me aning ke hangu la metang jutang jubat kalau kacerai kom han oriu sita me la purikha nang chang lo pot udah an ke penang bang phai bang komhek la pen aku la puson thak si high school sita me non Februari 20 pen purikha la hai lang dang lo ke chale somara bang mane la kuhin apon ang kipi dun edel lo la ko amma ke do penang bang phak na apon ni tum an ke dakpen bang kon lo ti ton bage pon ji han ni tum bori pun de aku kacepate kali penang bang ni tum demonstration cepak lang dun pot cot un pon kacepate ki uneda athe hodak ta arona teng do ko la so arona teng ben tum uneda ji si thek dang lo non puanta ni tum dress ta mane confirm ke bang ni tum ni lang di si mo hi kuna kol tan tu be benel bang ke la penang li tum hin be si ka chun rilam ke hai la bu kar beng long cultural department ai ke mahan chun ring tum de ni tum la pu hin ke kar bia ke am thang jutang ju bat ki be lo apot nang li tum si ta mi un an ke la council hin pen dang ni tum han workshop nang bisi jutang ju bat an to se bir terroristic pareng subject han bori naing pusimili ahin ba chuniri lo an ke prabjin pen dak nang dia son me par ko athe ni tum ka puke kaprek atum han ke khas une dalo la sakurial do to han sinon sita mi sudah kidon hasan ni tum takai si hi sita mela ni tum pidulo la mi thang jutang ju bar ke ching honje phan apen pini sita mi tum pudam di tumri dam iklang he di lang cholo lamang ke avelo cholo thang ni phai kre hiniar ni ada porphai kep malom lahori jana hithialong akimi ihum pulsar 125 abai malom so pasang koga jok pang thek thek atum koson penlone inghu ponde bangso puthak ritarli ponsi CCTV 40 salong amohora bang pang thek pon long lu ke pang thek pon long ateng ke mia khia son la pensa bagan ana chike pon puta alang litum pen than pachini pon tong sikot pen adung het ke do police mate rai komasai khi khatkhati police station along si missing report ta mit pidam sonse by registration ke pang theka phaila ke Pulsar 125cc registration number AS09J2734 color black amen lokhon kiso arong HDP upper hatoka longki kiso gaon PS bilai FPO HDP la sekomat ni theklong bang links tame ning ke mepen labang so 8638781551 talong komri igwek thapusi than pachini pon ipupen rostom rohang nang kilo birta Malom News thang ni phai kre hiniar ni lakhaing ko rahini saropothar constituency ke parlo upper majung Mary Arnam ape amonduli along Holy Family Parish Karbi Catholic ningkan segame pi ke paman pon bangso me along athepi ke en pon lake Ephesians angding pi hini angding so nerkep ke kroi pena por Arnam hirjume pena joksi nangle tum joklong lu bangso jai me ke dam thang ni phai kep arni pen pangcheng ponsi thang ni phai kre hinian jai mek pachut pon ala solong kurusar joy keravelel ahin pensi pharla pang thir pon alu hi ke deng pon lake terikama mondolia me phu akon rong hanga hin pen si deng pon ke jutsiar ni mate ni phai kre hiniar ni jai mega teng pen ada porphai trok ra chi tim pen porphai trok si an ada bakar dom pang cheng pon sonse japra jana mondoli la pen balipathara mondolia hin pen bible kang thir por hi pon uthot hobha komite ame phu birasing bongronga hin pen si kachitong nun alhi do anato phan than pachini pon jai mega long bible quiz competitions tame padu pon la pen ke jutsi kachipati along ke haya to phan ans tame nong epi pajir pon se bangso me mesen me pen pachun por hanjang lang super egyptian dong pi nang kilo abirta Malom News
litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.